បើពលទៅតាមលោកអ្នកប្រាជ្ញក្នុងសាសនាលោកសំដែងថាមួយបនខែភ្លឺមួយបនខែងងឹតបនខែភ្លឺនេះគឺធ្វើឧទ្ទិសចំពោះលោកអ្នកដែលមានជីវិតរស់នៅបនខែងងឹត គឺធ្វើឡើងដើម្បីឧទ្ទិសជូនចំពោះលោកអ្នកដែលលះលោកនេះទៅកាន់លោកខាងមុខហើយនោះបន់ទាំងពីរនេះខ្ញុំកាលណាអាត្មាភាពសូមឱកាសដើម្បីនឹងវេញាយប្រគេនជំរាបជូនអំពីបន់ខែភ្លឺនិងបន់ខែងងឹតបន់ខែភ្លឺនេះបានន័យថាបុព្វការីជនរបស់លោក មានជីវិតមានជនមានអាយុរស់នៅឡើយនេះកូនចៅទាំងអស់គ្នាបានធ្វើកិរិយាកិច្ចតបស្នងសងគុណដល់លោកនោះក្នុងពេលដែលលោកមានជីវិតរស់នៅគឺកាលណាបើកូនប្រុសកូនស្រីទាំងឡាយនឹងនាំនៅគ្រឿងទេយ្យវត្ថុទាំងឡាយ យកទៅបូជាយកទៅជូនលោកបានន័យថាភាគីទាំងពីរនេះភ្នែកក៏នៅមើលគ្នាឃើញតិជាក៏នៅស្ដាប់សូរស័ព្ទសំឡេងឯបានលោកមានវិញ្ញាណនៅគ្រប់ក្រិនទាំងអស់កាលណាបើកូនចៅជូននៅទីវត្ថុអ្វីទៅគាត់ឃើញប្រកាន់នឹងភ្នែករបស់គាត់ កាត់បានទទួលនៅទីវត្ថុដែលជាគ្រឿងបូជារបស់កូនចៅនឹងយកទៅប្រើប្រាស់រីឯកូនចៅសោតកាលណាបូជាចំពោះលោកអ្នកមានគុណក៏បានឃើញលោកទទួលយកនៅទីវត្ថុអំពីខ្លួននោះយកទៅប្រើប្រាស់តាមសេចក្តីត្រូវការរបស់ព្រះលោកបានន័យថាភាគីទាំងពីរនេះ ឃើញគ្នាទៅវិញទៅមកឈ្មោះថាបនខែភ្លឺនោះពីបនខែភ្លឺនេះកាលណាបើធ្វើយើងទាំងអស់គ្នាភាគីទាំងពីរគឺយើងឃើញច្បាស់ប្រកបទៅវិញទៅមកព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់សម្ដែងថាជាធัวកតញ្ញូ បុរដែលបានបនបានអានិសង្ឃក្នុងប្រសើរយ៉ាងក្រៃលែងជាទីបំផុតកាលណាយើងធ្វើម្ដងឃើញបានម្ដងពីរដងឃើញពីរដងបីដងឃើញបីដងប្រកាសនេះឈ្មោះថាបនខែភ្លឺហ្នឹងរីឯបនខែងងឹតបានន័យថាលោកអ្នកមានគុណជាបុព្វការីជនមានមេត្តាបិតា ជាដើមដែលលោកលះលោកនេះទៅកាន់លោកខាងមុខហើយនោះធម្មតាសត្វលោកទាំងឡាយដែលលះលោកទៅកាន់លោកខាងមុខហើយឈប់មានការប្រស្រ័យតេកតងគ្នាបានរវាងនឹងកូនចៅដែលមានជីវិតរស់នៅក្នុងបច្ចុប្បន្ននេះគឺដាច់ស្រឡះឃ្លាតចាកចេញអំពីគ្នាមិនអាចមានពិធីណានឹងអាចប្រស្រ័យតេកតងគ្នាបានទេ នឹងសុំញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយនឹងជ្រាបសំបីទៅលោកដែលលះលោកទៅខាងលោកមុខហើយក៏មិនដែលធ្វើដំណើរមកកាន់គេហឋានមកជួបនឹងកូននឹងចៅឬក៏នឹងផ្ដល់ដំណឹងដល់កូនចៅរបស់ខ្លួននឹងថាឥឡូវនេះម៉ែពុកបានទៅឋិតនៅទីនេះកន្លែងនោះកន្លែងនោះក៏អត់មាន សម្រាប់កូនចៅទៀតនឹករលឹកដល់ទៅលោកអ្នកមានគុណទៀតក៏គ្មានពិធីណានឹងស្វះស្វែងទៅជួបនឹងលោកបានទេតាមណៃឯឈ្មោះថាកាលណាកូនចៅនឹកឃើញរលឹកដល់គុណឧបការៈរបស់លោកមានធ្វើទៀនជាដើមនោះក្រាន់តែធ្វើស្មានស្មាន តាម
Pi thi nay Phật Sa Sana Đại Pre Sama Samput Trong Sâm Đại Thá Nghĩa Đại Liên Lô Nghĩa Tô Căn Lô Khang Mục Hải Ní Dương Chìa Mà Nô Rò Tăng O Nghĩa Ní Nực Rà Lực Khơi Nô Cun Ô Pà Ká Rạ Rà Bà Lô Tam Phlâu Sa Sana Miên Trâm Tài Thư Chìa Tiệc Hê Na Nô Pà Tiên Rứ Thơ Mà Tiên Na Mối រួចក៏អទិសនៅកសលផលបុណ្យដែលខ្លួនធ្វើនឹងជូនចំពោះបព្វការីជនតែប៉ុណ្្នឹងឯងនេះឈ្មោះថាបុណ្យខែងងឹតនោះទោះបីជាការអទិសរបស់កូនប្រុសស្រីអទិសជូនទៅលោកទាំងឡាយនឹងក៏យើងអត់បានដឹងថាលោកអ្នកលះលោកទៅហើយនឹងបានទទួលនៅកសលផលបុណ្យដែលយើងបានអទិសជូនទៅនោះក៏អត់បានដឹងបានដែរ ក្រាន់តែធ្វើទៅដោយការប្រយោលវាមិនច្បាស់លើសដូចធ្វើបុណ្យខែភ្លឺទេពេលម្យ៉ាងទៀតអ្នកដែលលះលោកនេះទៅកាន់ខាងមកលោកខាងមុខហើយសម្រាប់ពុទ្ធសាសនាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធត្រង់សម្ដែងថាមិនប្រកាសជាអ្នកដែលលះលោកនោះនឹងបានទទួលនៅ កសលផលបុណ្យដែលកូនចៅអទិសជូនទៅទេអត់ប្រកាសទេធ្វើសិតតែស្មានស្មានទាំងអស់តែសំញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយជ្រាបការអទិសបុណ្យពលអ្នកដែលលះលោកទៅខាងលោកខាងមុខហើយនោះទោះបីជាលោកអ្នកដែលលះលោកត្រូវទទួលនៅកសលផលបុណ្យដែលយើងអទិសជូនទៅលោកនោះ ទោះបីលោកបានទទួលក្តីមិនបានទទួលក្តីជារឿងមួយតាមពុទ្ធសាសនាលោកសម្ដែងថាទៅតាមយថាកម្មរបស់សត្វតែសម្រាប់យើងអ្នកធ្វើគឺត្រូវតែបានបន់គ្រប់តែគណៈដែលយើងធ្វើព្រោះយើងការប្ររពន្ធនឹងវាឋិតនៅក្នុងធ្វើកតញ្ញូតាធម៌គឺភាពជាអ្នកដឹងគុណដល់ពុព្វការីជននោះ ក៏យើងប្ររពន្ធកម្មវិធីបន់នោះព្រោះដូចជាបន់ថ្ងៃនេះជាដើមបាននេះតកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់គ្រប់រូបនេះសត្វតែជាជន់សពបរោះពាក្យថាសពបរោះនេះបាននេះទៅលោកអ្នកដែលមានបញ្ញាយល់ដឹងហេតុការហេតុផលអក្រក់ល្អដោយសារបញ្ញារបស់ពលខ្លួននឹងមើលឃើញ សប្បុរសនឹងជាលោកអ្នកដែលពេញចិត្តនឹងសេចក្តីល្អមានមេត្តាករុណាធម៌សេចក្តីស្រឡាញ់សេចក្តីអាណិតបកកើតឡើងនៅក្នុងសន្តានចិត្តរបស់ពលលោកនោះបើពោលទៅតាមទឹកចិត្តក្នុងពុទ្ធសាសនាជាចិត្តទី1ឈ្មោះថាកម្មាវចរកុសលចិត្តលោកអ្នកទាំងអស់នេះគឺប្រកបចិត្តប្រកបដោយកុសលធម៌ តែវានៅជាប់ជំពាក់ក្នុងកម្មគុណ5រូបសម្លេងក្លិនរសសម្ផស្សហ្នឹងបុគ្គលដែលចិត្តនៅក្នុងថ្នាក់កម្មាវិជ្ជាកុសលចិត្តនេះដោយច្រើនញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទសព្វថ្ងៃដែលជ្រះថ្លានឹងកុសលផលបុណ្យហ្នឹងបើពួកនឹងឯងដែលមើលឃើញសេចក្តីល្អរបស់លោកអ្នកដែលមានគុណបានធ្វើហើយមកលើខ្លួននោះ មាតាបិតាក៏លោកបានធ្វើកិច្ចការដ៏ល្អកំរក្រៃពេកហើយជាកិច្ចការដែលលំបាកបំផុតក្នុងការចិញ្ចឹមកូនប្រុសកូនស្រីមួយមួយមិនមែនជាការស្រួលទេញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយគ្រប់គ្នាទោះបីយើងដែលជាកូនរបស់លោកឪពុកអ្នកម្ដាយយើងនឹងក៏យើងធ្លាប់មានកូនញើសចៅយើងជាបន្តទៅទៀតហើយអាស្រ័យនេះមិនខុសគ្នាទេ យើងចាំបែកបាច់កូនប្រុសកូនស្រីយើងលំបាកយ៉ាងណាយើងស្រឡាញ់កូនយើងយ៉ាងណាក៏លោកឪពុកអ្នកម្ដាយក៏លោកតស៊ូក្នុងការចិញ្ចឹមយើងដូចជាគ្នាអញ្ចឹងឯងលោកក៏ស្រឡាញ់យើងដូចតែយើងស្រឡាញ់កូនទៀតហ្នឹងឯងអានេះស្ដាប់លោកនេះមានបញ្ញាលោកយល់ឃើញចឹងដល់ឃើញកិច្ចការដ៏ល្អដ៏កម្រល្បងលោកជាមេត្តាបិតាហើយ លោកនឹករលឹកឃើញកិច្ចការនោះនោះហើយឈ្មោះថាអ្នកដឹងគុណឧបការៈ
đọt bộ bà ca rây chuồn nô bán chia lốt miền sự đầy tọp xa nông xong quân đọt lúc nệm miền quân nô. Chia bí xét đôi chia ông ba sọ ba sợ sợi trên nâng ba sợi ca cung phê hình chuyện đàm này. Bố lô miền chỉ vết rốt nào chưa mùi nâng con chào rồi ba lô nâng. Lô có miền bì chưa rìa chắc râm kìa nà tổ hời. Khuyên ta áp lạp cớp ta kìa nè. Vinh mục vinh cơ rồi, plích mục plích cơ rồi. Chỉ vết lô cứ lâm bạ chưa tì vòng thoát. Phở ta nâng Phở sa ma sa mput bàn sâm đàn pram bình dùl đào tàu mẹ âu nâng. Phở ông sâm đàn pram đòi trăng thầm đòn. Tha nâng côn nâng chìa chơi tròn. Rồi bỏ mẹt đà bạch đà nâng để trấu tục luôn rồi bỏ luôn đọc nông pin để luôn miền vi chặt chế rìa tàu hỏi nâng. Nhưng bà sa ma sa mút xâm đàn pram chẳng mai âu sạch sạch ta mong. Vậy bà mai âu nâng bàn đâng nâu ở vạt rô bọc bà sa ma sa mút để bà ông pra ta côn chì chư chọt rô bọc luôn hói. Mai âu nâng bà con bò chìa khom thè rô xa ca bìa chư chọt rô bọc luôn nâng rô lò mân bà hét vi tê bà con chìa kriêng xâm rạp tục luôn đã dâng chặt chẽ rẻ tàu nâng về sao mà sao mà luôn sơn đai prap trăng như thế nào và nên nhôm nhẹ put tập ban sát krup ru tung ở đại ban đằng thập bệ sao mà sam put lục prap ta con prasrai nấy chia chơi tròn đại luôn trâu tụp luôn dâng đại cháo ở đằng tề vía a cầm băng tàu để sa nhôm nhẹ put tập ban sát nâng ban sách xa lâu của put sa sana ở yờ đằng nâng ở tề bò. Mà là hãy nhôm nhẹ cả nâng mình sau vô chất tục đạn nâng thay ra xa chữ trọt rồi bọc luôn đầy miền hỏi nâng tế. Nhôm nhẹ cả thì mình chẳng thằng bàn chữ trọt nâng xong rạp tục luôn đó chắc nâng tự tiết phong. Nâng xong nhôm nhẹ chỉ riêng chẳng. Hãy bộ Phật xa xa nà nâng tiết tôn ta nâng xung cung mà nộp tế. Xa xa nà thưa khả nóng bộ Phật xa xa nà nê. Tiết tôn nâng chỉ vết mạng nô phụ ông trông phần dọn chỉ vết mạng nô phần riêng mà chỉ vết mạng nô nào có nông lúc này cực này chẳng ơ. Ôi mạng nô nâng triêm lệ cả nạ rõ bọc luôn nâng cực cà cực bì lìa chẳng ơ. Nào có nông bìl ná có trao tay miền bà nhà dọn đằng đài. Bà nà xong rạp dương Phật tập bòi sát này mạng bàn tự tù ca sạch xa riêng sốt nâu phụ Phật sát sá. Tế ca cổ rục Phật sát sá căn sát sá rồi bao nhiêu nhiệt chế tu tàu chả nà. Đòi kênh tài khơi, kênh tài lư, thập thư tầm nó to to nè mò tế. Nên chế phía chả nà. Bộ ca để thư tam khơi, tam đăng tam lư tầm nó to nè mò nế. Mình dọn cho bác phí sát sá ca bà để bản cổ rục Phật sát sá nâng chả nà tài khóc lâu. Này xa xa nà nô. Này tạm dừng bình nền mơ tục nóng chìm nóm này bò rửa sát tầng ổ nô. Bà nà tục mạp phép sắp tầng ấy tê xa nà gà đôi. Nhôm nhiên mọc thoai bằng cung gà đôi. Khom chí liệt khom ọc ca đâm bay nâng bình dôn nhôm nhiên. Phút tà bò rửa sát cực rụ tầng ổ. Ở dô lòng bì bò phút tà xa xa nà. Đã chế biết tù miên bình bật đào rô bò phá xa mà xa phút nâng. Đôi xa mơ tục khơi. Nóng chân nông Phật tổ bò rửa sát, nóng chân Phật tổ bò rửa sát nhạc căn sát sát nát, bất đó khơi bà rục bì thí. Cầm xênh xênh khơi, nóng tổ phơ tổ bì thí cầm lạc, nóng lạc thí khao của Phật tổ sát sát nát, nóng đòi chả rợn. Bạn sắp thằng ai phía dìm nà, khom nà, sông vay, miền sức đấy, mê ta cả rà nà, đã nhôm nhiên. Chồng bạn sức đấy xong, chồng chênh rùi phát chạ thông.
ពតដល់ទៅប្រព្រឹត្តធ្វើវាមិនចំផ្លូវដែលចេញរួចចាក់ទុកផ្លូវដែលបានសងទៅឃើញថាផ្លូវដែលអត់បានប្រយោជន៍ឲ្យទើលតែសោះនឹងប្រគេននឹងជំរាបដោយត្រង់ហើយបានសត្វថ្ងៃទៅតាណាទេសនាចេះតែខំកែខំបញ្យលអជាពិសេសគឺប្រាប់ថាពុទ្ធសាសនានេះមិនទាក់ទងនឹងខ្មោចទេទៅតាណាក៏សំដែងតែពីរឿងនឹងនិយាយតែពីរឿងនឹងឯង ព្រោះឃើញញោមញាតពុទ្ធបរិស័ទភិជាច្រើនដោយសារឃើញមានមនុស្សស្លាប់គេទៅនិមន្តព្រះសង្ឃមកសូត្រធម៌ហ្នឹងគេគិតថាសូត្រធម៌ឲ្យខ្មោចនឹងស្ដាប់អាហ្នឹងដែលយល់ខុសហ្នឹងខ្មោចតែស្លាប់តែឲ្យភ្នែកទៅជាចំណងដាក់កាយស្លាប់អស់លលីងមិនមែនទៅទទួលឲ្យបានវិញអស់មុនអាជីវិតនឹងទៅទៀត ការដែលទៅនិមន្តព្រះសង្ឃមកសូត្រធម៌មនុស្សរស់ទេគេទៅនិមន្តហ្នឹងយកមកសូត្រហើយគ្រាន់តែប្រព្រឹត្តទៅតាមប្រពៃណីរបស់សាសនាទេអ្នកដែលស្លាប់អត់បានទទួលស្ដាប់ឬសូត្រសម្ដែងព្រះធម៌ភ្នែកឃើញតែកូនចៅគេធ្វើកម្មវិធីអីខ្លះសម្រាប់សាកសពរបស់អាត្មាអញ្ញឹងវាអត់ទៅទេសោះប៉ុណ្ណឹងជាប្រាប់បញ្យល់ថាមិនទាក់ទងនឹងខ្មោចទេ កុំច្រឡំមនុស្សស្លាប់គេទៅនិមន្តព្រះសង្ឃមកសូត្រធម៌ឬអ្នកទៅនិមន្តព្រះសង្ឃមកសូត្រធម៌មនុស្សរស់ទេទៅនិមន្តហ្នឹងនេះសំជ្រាបចែកដោះចិត្តហ្នឹងឲ្យអស់ថាពុទ្ធសាសនាតេតងតឹងមនុស្សរស់ព្រោះដូចជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកសម្ដែងប្រាប់ឲ្យសង្គមមនុស្សរស់ហ្នឹងរវាងមាតាបិតាត្រូវចេះសង្គ្រោះកូនរបស់ខ្លួនហ្នឹង ដោយធ្វើ5យ៉ាងកូនក៏សង្គ្រោះមេត្តាបិតាវិញដោយធ្វើ5យ៉ាងស្វាមីសង្គ្រោះភរិយាដោយធ្វើ5យ៉ាងភរិយាសង្គ្រោះស្វាមីវិញដោយធ្វើ5យ៉ាងនេះគ្រាន់តែជាឧទាហរណ៍ទេតាមពិតទៅប្រពន្ធរបស់សង្គមមនុស្សព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដែងឲ្យចេះសង្គ្រោះជួយគ្នាទៅវិញទៅមកពពាក្យថាសង្គ្រោះហ្នឹងណា បលៃថាសង្ឃៈអាខ្មែរថាជួយគ្នាទៅវិញទៅមករវាងមនុស្សនិងមនុស្សយ៉ាងដែលព្រះអង្គប្រាប់ថាកូនជាឈើច្រត់របស់ម៉ែឪឯម៉ែឪនឹងប្រុងប្រយ័ត្នថែរក្សាឈើច្រត់នឹងឲ្យបានស្អាតល្អគ្រាន់ដល់ខ្លួនយើងទប់ខ្លួនយើងដល់ពេលចាស់ទៅនោះបានញោមញាតបច្ចុប្បន្នសង្ហើយមនុស្សសង្ហើយនេះ គេមិនសូវចង់បានឈើច្រត់ច្រើនទេគេថាពិបាករសាពិបាកការពារញ៉ាំណាឈើច្រត់នោះអញ្ចឹងណាយល់របស់ខោបើសិនយល់ពុទ្ធដីកាអវត្តរបស់ពុទ្ធថាកូនជាឈើច្រត់របស់ខ្លួនផែជាមិនធុញទ្រាន់ទេប្រកាសជាតស៊ូចិញ្ចឹមបិចបាច់ថែរសាឈើច្រត់ឥឡូវជាស្ដែងនេះឧបាសិកា ឧបាសិកាផ្គងភេងនេះហើយនឹងឧបាសកស្រីឆេងនេះសក្ខីភាពឃើញច្បាស់មានទៅធ្វើអីកើតហ្នឹងថ្ងៃក៏មិនតែបានឈើច្រត់នោះវាវ៉ហើយហ៎មិនដឹងឯណាតែជ្រុលមុខជ្រុលកើតទៅដាំបាយកំបានទៅដាំបាយទៅលូកភ្លើងលូកអីលះលះដៃអូតាមមិនសួរស្លោបបង់អំបិល២បីដងវាច្រឡំភ្លេច มันไม่ใช่เธอไอ้การนั่งไอ้สกายเพียบได้ประพุทธหลุดอันนี้ตบคลุนยืนอะไรยังจ้าคือก้อนนั่งไอ้ตบไปยังจ้าไอ้เมียเธอไอ้การโดยบาสิกะสะใส่เชนบาสิกากองเพลงเนี่ยเปียอังกอร์เกิดเนาปีเขมรเกิดรอดเกิดลูดเกิดลีเกิดแสงไรปุ่นในบ้านอะไรต่างอ้อเธอไอ้บ้านอ้อแล้วเธอไอ้อ้อไปที่เธอกรรมไอ้ก็มันเกิด ធ្វើការងារអីក៏វាមិនកើតអានឹងនៅប៉ុណ្ណេះផងចាំមើលទៅពីរបីច្រាំទៀតក៏នឹងអង្គុយលែកលែកលែកលក់លែកលក់លើក្រែនឹងឯងកូនគេឲ្យបាយពិសារួចឲ្យវាឡោះទៅយីមិនខឹងឲ្យបាយអីស៊ីចឹងឯងហ្នឹងឃើញណាវាងវិញភ្លេចមុខភ្លេចក្រោយហ្នឹងណាស់នេះអាត្មាទេសនានេះនិយាយពីឈើច្រត់នេះចង់ប្រាប់ដល់ញោមញាតទាំងអស់ អ្នកនៅក្មេងៗតស៊ូរសាឈើច្រត់ទៅចង់បានឈើច្រត់ទៅយកមកកាន់ជាទីពឹងនៅចាស់ឲ្យធ្វើអីមិនកើតពិបាកណាស់
ហើយពិបាកក្នុងការថែរក្សាឈើច្រត់ឯងនឹងខ្លួនឯងចាស់ណាត្រូវយកមកបោកគ្នាឥឡូវសួរបាសិកាកងភេងទៅសួរថាម៉ែម៉ែអង្គមកឯងចិមខ្ញុំណាខ្ញុំនៅតូចម៉ែឯងនៅក្មេងនេះណាហើយនាំម៉ែឯងចាស់នេះណាពិបាកជាងសួរកញ្ចក់ក៏ថ្លឹងថ្លែងមើលចឹង បងកត់ឆ្លើយតើអូអញកូនចាំឯងនៅតូចតូចឯងនៅក្មេងសូវពិបាកទេឥឡូវអ្នកអញចាស់ពិបាកជាងអញចាំឯងទៀតសួរថាបើមិនឆ្លើយអញ្ចឹងបងគេកាលតែយកមកថ្លឹងថ្លែងនេះទៅមើលឃើញអញ្ចឹងបញ្ចឹងខ្ញុំយកគិតមើលមកព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកយល់លោកដឹងដោយបញ្ញាញាណគ្រប់ខណៈគ្រប់វ័យគ្រប់កាលវេលាទាំងអស់សម្រាប់មនុស្សលោកទេសនាទូលមានពេលម្ដង ឲ្យយើងត្រៀមខ្លួនប្រុងខ្លួនខ្លួននឹងកុំឲ្យប្រហែសទ្វេក្នុងជីវិតរបស់បងយើងនឹងនឹងសំជ្រាបចឹងរួចសម្រាប់កិរិយាដែលកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់ធំពេញវ័យឡើងមានបញ្ញាយល់ដឹងកិច្ចការខុសត្រូវឃើញណ៎អើយ លោកឪពុកអ្នកម្ដាយក៏ស្រឡាញ់អញរីលោកឪពុកអ្នកម្ដាយក៏បានចិញ្ចឹមអញបីបាច់ថែរក្សាអញឲ្យចម្រើនលូតលាស់ដល់មកប៉ុណ្ណឹងឃើញសេចក្តីលំបាកនឹងក្រៃលែងដោយបញ្ញានឹងបានជាមានកម្មវិធីធ្វើកតញ្ញូថ្ងៃនេះ បាទធ្វើកតញ្ញូថ្ងៃនេះប្រព្រឹត្តទៅតាមពិធីសាសនាគឺប្រព្រឹត្តនៅបញ្ញកម្មមានប្រគិនផ្ដល់ប្រសង់ដាក់បាតប្រគិនប្រសង់និងសម្ដែងធัวទេសនាចម្រើនព្រះបរិត្តឯទាំងអស់សត្វតែជាអំពើដែលកុសលទាំងអស់ដើម្បីនឹងឧទ្ទិសកុសលផលបុណ្យដែលកើតក្នុងកម្មវិធីថ្ងៃនេះជូនដល់លោកអ្នកមានគុណទាំងពីរនឹង อันนี้ก็ไปที่ประพฤติตามไปที่ศาสนาอันนี้ดังคนมาแบบปันแต่ตามไปตัวคนเจ้าทั้งอ่อนนั่งเมนตึมนั่งเมียนการกัตตัญญูเถื่อกัตตัญญูไงเนี่ยพอได้เมียนไปที่นิมนต์ประสังมาดักบาตรประเกณฑ์จำรานเปรียบเปรตเทศนาหนังเตเรื่องสำคัญบำเพ็ญมุ่นในสติเจริญระโหดมาต่อหายนั่งคือเจมโลก ก่อนพระก่อนใส่หนุบบันเจมใบใบไทยนะซาโลไฮปนิเชียสังกะหะทั่วได้ก่อนเช้าประใสนึงเต้าทั่วจำพวกเมียดาเมียดาบิ้งได้พระสมาสัมพุทธลงปึงเรียนก่อนท่านไอ้ยังเต้าสังครอหนุบปุ๊บเนี่ยมาได้เนี่ยไอ้ได้สถานปรามยางอารมณ์บานสำแดงอัมพีเมียดาเมียดาสังครอก่อนเน่ เราสันได้แต่ปีโกนสังครมเมตตาเมตตาตามอวาดอบาพระสมาสัมพุทธได้ปองเป็นเรียนโกนพระสไรนั่นหนึ่งตีมวยน้อยเจียมใบใบแทนสาโลกโปรดดอยกระดอยไปใจแตงลายบุญเนาะโปรดตามปุตตะศาสนาไปใจบุญเครื่องสิริตันดับสมพวดข้ออ้าวไปใจตีมวยหมอโฮอาหาใบตึกนุ่มจิมในอันนั่งเชี่ยไปใจตีปีตีเซนาสนะ เกรปูกนายมงกีหะทานเจดามนึงอ้อยลูกจอดสนะอัตรัยบานสรูลปัจจัยตีบูนคือทนำเชียบารงนึกปนังแองกาตำนกบอมรองดลูกอุปงเนมาได้เนี่ยพอลูกจ่าหายยังเบียงมือตะเมียนเถื่อไอกาเตอัตตบานเถื่อไอบานเนี่ยในมือเพียรเกยยืงประพุทธเต้าตะเนไอนั้ง เจียมใบใบแทนซาลูกขนมชีวิตลูกได้ลูกรอเน่าอ้อยลูกบ้านตะตัวบ้านสอกสรูนไอซาการตุ่มนกบำรังบอกกนประกอบใส่ตลอดตะกันลูกเวงพอลูกบ้านเจียมใบใบแทนซาเยอะไงรวยหายอย่างนึงเวทเทอเต่าเทอเมาจังพอโกนคลาอัดบ้านเกิดเตอัดบ้านเกิดการเจียมใบใบแทนซาเมียดาเมียดาเตหลวงพ่อเกิดการเงียบพอไอ้หนุ่มฉลาดพอนเต่าโกนไอ้กูฉลาดพอหลวงพ่อฉลาดแล้วก็พลิกเกิดไอ้ไม่เอาจ้าจ้านั่งบ้านนั่งเต่าไอ้เมียนสเต้พอเหยื่อระลึกนึกเคยนะก็ไอ้เ
Cùng anh con lúc miền chỉ biết rồi nấu ăn sau ban vô chết tục đạn lúc thì vì liệt đã lúc xa lạp tức ban nước sau xa đại cơ dùng bọc luôn bọc rán miền bị bất định xa rây cho nông chết cọt miền ở cho nông chết nâng đánh chẳng có vì ớt ban phải dòi ấy thì cả đại cân loan ưu tố hỏi nâng và bánh chẳng tì mùi nít trâu xong có càng chêm bạch bạch thay ra xa lộn nâng anh xong có tì pi và đào tổ lô mình bật đăng thần lô bình chân ấy lô chẳng bàn ấy dừng đăng hai cặp bấy con pro sợi nữa bạp bong bạp ôn tơ thả lâu này phục mai cận miền bẩm non chẳng thư ni thư nô ấy chỉ đám nằm bong bạp ôn nó mà thư kết cát ấy cận chẳng thư nữa ai xâm rách tơ tam tinh chân được bao phần cận nặng anh ấy sẵn cổ lô tì bì sẵn cổ tì bay tao thay ra xa bụi phong vong tử cô rồi bà lộn nâng đại chế bụi phong vong tử cô sắp bỏ ra bụi phong vong tử cô đầy là ơ miền mì ta cả rà nà thưa miền tiền miền xe là chế đam chế chùi sang cửa đal mà nô mà nê nào chung vinh khuôn sọ phùm chế môi khuyên nà nà miền tục lắm bà ấy kê tử chùi xa tục nè để miền chụp đã sạch đây tụng nàng anh người ta tự cô đó là o mình đã vừa với bạc không làm vừa bạc thế anh gặp bụi bông bông tự cô đó bà cơ là o cơ bây dương con cháu nâng có bạc đi bạc tự tám tùm niêm tùm lập bà phí ni rồi bà bông tự cô đó nàng anh cũng ói việc không làm phí mẹ kia đó là o rồi bà phân lộn nô chứ mà thật thè để xa bụi bông bông tự cô đó cũng ói thật liệt cho mình chỉ kể ra sang cửa tí bay xem rạp con sang cửa mẹ đà bệ đà nô đã sang kể ra sang cửa tí bốn cập bay chọn chăm nâu bịa và tu miền bình bật đau rồi bỏ phần lô đây lục thật lập tới tu miền bình bật đau bạp sức đây ạc rõ lọ đó dương nhưng trao tới chọn chăm bịa tu miền bình bật đau rồi bỏ kết mình trao phần phí cho để dột máu ăn nó vật phải chăm chỉ vết rồi bỏ phần dường nô rồi dường vô ở vạt rồi bỏ cơn nó có ấp rung tu miên cô con trao dường chìa phần to từ tiên anh đang phía ra kênh rồi bỏ dường đã dường trao xong cổ tí buồn tí pram cả nào bởi lúc liền lúc này tôi căn lúc hạng mục hai cứ đoàn nào sẽ cái đây sẽ làm nàng cập bay dương chỉ còn chào nâng có ở xa thôi bắn thôi của xa ở tư chun từ lâu nó lại ban nhận nhoi rằng nhận nhầm tay cả nào bay dương ban ở tư của xa nhận nhầm đấy chỉ một thời dương mình lấy thì cùng nó bảo cần nấu tay nó khơi rằng ai rồi lớn cái dương thôi tạm dương ở tư chun từ nó lấy chết kệ để ra để tao sang cơ bạn giang rồi bỏ con cháu tôi lưu miệng đà bệnh đà nâng nâng xong ở nhiều nhiệt truyền chân nâng chiêu văn rồi bỏ bộ phút ấy lúc bằng riêng chân mình phải bạc mẹ ông một tia vô ấy bị khôn thế lúc bằng sẵn sàng dài bộ mẹ ông có miệng xin ấy tự tiên đi tiên nó bị khôn ổn miệng thế nâng xong truyền chân ấy bà khăn ông Phật xa xa nà mùi tiên xem ra mà nó tu tư rốt trọc xâm bán bán lộ ai một bàn trọc xâm bán nâng chìa buồn buồn phê ai bàn chìa buồn chìm nay tì môi trọc xâm bán đã dừng rốt bàn mà nó gặp bấy chân chêm chìa vết bà dương bà đây bà bọn dương nâng bàn là phía xa khăn nóng lộ thạp bỏ tộc khăn nóng chìa rốt chìa rù bỏ cho chơi râu lục thiếp nà cà bò đi phô dưỡng tăng bì kê mê anh ta chá mê miên chê pinh nà bảo việc pinh ọt bò đi phô tự tiết tề tôi thả nó chơi râu nà bỏ tôi khăn ông chơi râu cứ dưỡng bò đi phô anh chém chì vết bỏ bằng dương tì bì phía tì bì tôi râu đọc bòm nòl lùng dây thật đọc bòm nòl ở dưỡng đằng luôn chẳng nà chém mai ao dương nô và dương bò rì phô pra trập xâm bát cận ông vich ra nà đôi dì tục bò trập cận mò pra thiếp ở dương dương chẳng phía tì bí anh chém mai ao ở đọc bòm nòl phía tì bay dương bò bò cứ chém con dương nà
đôi chiếc bò ơi việc bò thì phồng giờ đã dân cha tới vía xin xem dân mình nếp lục bao bì chẳng rồi tì bún ơi cọp tục hiện tì bún ơi cọp tục cả bò thì cha tập tâm bát vừa chia tiền chui sang cơ đó chỉ biết mà nó tu tâu nâng tâu tam lạc tâu phép ấy dân thư bàn. Nâng bố bất lục tu miền nhờ, rô trợ xâm bát bát ở bành chế buồn tì mối, chèm chỉ biết khá luôn dân tì bí, chèm mẹ đà bệ đà, tì bấy chèm con, tì buồn cọp tốt cư thư bẩn. Nâng thư phật xâm bát bát lục xâm đành bình dôn bò đi sát nâng cổ tâm bọc. Ất miên ổi bành trập xâm bát vô tư phụ phết vô phía lìa. Khrup bạp kinh giác đại chỉ kinh ổt bởi dõi nâm ổi miên tục tốt đó tục khuôn thế mình miên thế buôn chìm nay sát ta trem trâu là ổ thông ổ. Râu trập xâm bát bà nâng. Bần dương miên đại đăng ngay nà ta Phật Sāsana lúc bình dô dương khá thế tăng phía râu trập xâm bát bà nâng bành chìa buôn sạch sạch nâng phía buôn phía chẳng. Nên xóm nhóm nhiệt Phật Vá Sát tương lai chế riêng. Lâu xóm tí xa nà bằng tòn đạch tiết cháu. Bảo mộng tâm chết phùm buồn. Dây phùm pinh mộng. Tí phùm pinh mộng. Vậy ta, cái nông xa xa nà tương ơn ấy. Miền là Phật xa xa nà tê. Phật đại ôi tâm lai đó miệt đà bệ đà. Rồi bỏ dương cực khả nè tầng ổn nâng. Khuôn khuôn chia tì vầm phòn. Xâm rạp sàsana, krau bì bà phút sàsana. Kìm bàn oi tâm lai mai âu tê kì oi tâm lai tà prê hà tì tê bà tê vò đà nà lưu mê nhò. Mai âu ạch bàn oi tâm lai tê. Tôi khóc nè chẳng. Bố sàsana đà tê kì tha oi đăng kun đà prê hà tâu. Bố bệ chế nệ bằng cao, ta bệ tê vật đà nệ bằng cao, đầy tức lương cho bằng cao, mà nô sát ấy tưởng, bằng chăng mai ao dưỡng của bệ lô bằng cao đài, bằng chăng đăng côn bệ, nó tờ mà chạm đăng côn mai ao ấy tê. Chẳng. Rì ai bà bốt xa xa nà ọt tê, bà bốt lục bạc đề xài. Mì thập bệ nệ bằng cao, mà nà khơn bệ xò, chê ta thà. Và thăm mai áo, con cao bị mai áo, anh ấy bàn khơi cho bà. Anh ấy khơi cho bà, bà bốt lục bạp rừng bên. Sa sà nà đã tây tiết, chả nà đã bạp rừng đai mình bên. Rừng bởi khăn đại chế chùm nư. Tại bốt sà sà nà lục bạp rừng bên, ta con cao bị mai áo. Mai áo chìa hẹt, con chìa phòl vừa miền rằng. Mình càng chèm bày bạch con, nó bị lâm bạc cái này lên nhờ. Khơi đăng cực tại cái này. Chẳng bàn bà bốt lụ ái chmô. Mai áo dương đo tự buồn. Bà bốt lụ tăng chmô mai áo dương buồn. Áo dương đăng dần. Phiệp chạy sợ đài nhô. Ti mùi. Miệt đà mẹ đà lụ tha chía. Bà bịa tê vía tê vật đà khẳng đàm. Tê vật đà đại là xa dương. Còn bà con sợ đáy nâng môn tê vật đà. Ấy khảo ra xa môn kì. Vì mai áo đã chia tê vật đà. Bộ bút lụ ta chia tê vật đà ra xa con. Con ọt đừng thả nên chia tê vật đà. Tê bộ bút thả tê vật đà ra xa anh ọt đừng thế. Mẹ nâng tiếc anh chàng để ọt đừng thả anh chia tê vật đà ra xa con. Ọt đừng phía kì tầng bí mình đừng thả tầng ọc nè. Nghĩa đã chia tê vật đà có mình đừng thả anh tê vật đà. À rồi à con để tê vật đà ra xa ấy cũng nâng thả nâng tê vật đà ở đây ngài tặng ổ. Chẳng. Tê vật đà kháng kháu con chào mà nô thông ổ cái skill. Skill ta chứ mò thầm là cơ hình rùm tê. Ta tê vật đà nâng. Ta tê vật đà cứ mai áo nâng nâu chứ mùi cái nè miền rùm bóng ổ skill. Ổ skill là vô a cầm bằng chẳng. Nhưng giờ cơn mơ mà cú ai sang quay, nó nè căn Phật Sāsana. Đừng thờ bộ Phật lục bạp mai áo chứ sẽ ớt đừng tế. Vì mai áo đại chứ tê vật đà ra xa con môn kê tầng ớt nê. Mai tê vật đà nê mạch chăm bàn sẵn buông xuông xong ấy tế.
cất yol cất đằng na đằng là con anh ấy yu bên này trao cả ấy ayu ban bên năng trao cả ấy ayu bên năng tiệt trao cả ấy cái chui cướp tài cả nã phê bị liệt đại dương chấm ran đút lừa mà chăm sóc nè nị tiêu đa khang đờ nị tiêu đa cái áo đằng nào nà thế mà nục tu tơ tung a miền sực đại phê khai cái cả lang bọn này tiêu đa cái mồi chui nằm mà phê nằm chui bên sạp phê nơi ở đâu chẳng bàn ấy trâu ca chẳng bàn ấy bàn ấy tiêu vật đàn nó chui ở bàn xâm ranh chế tập bàn xoăn nó chẳng ai ai tới chui bàn bàn nó bị sọ khmau tớ sọ sọ mà nó khuyên tiêu vật đàn ấy cào hào để luôn hào chui vô ấy mà ôi tách bắn tớ sai sọ cầm nè miền thế bà thật tiêu vật đàn khẳng khăn ông nha thầm à xâm đàn thầm 300 xong ấy thế tiêu vật đàn nó đừng á ta con anh ấy dụ bên này trao cao ấy ấy dụ bên nó trao cao ấy chui phong pinh nhờ mầm bà buông xuống bàn xa này thế nhưng thiệt tiên vật đà khẳng đàm nô tì bì miệt đà vật đà chìa cừu khẳng đàm khá bộ phía chà nàng bộ phía cứ bật đàm kì khẳng đàm nó à chá cứ cừu bên riêng khẳng đàm nó cừu dương miên tự đăng nào đăng cơn mơ mà dương che đây đa chôn quy che như dây đây bạt chặt nhau mấy nữa na nè bằng điền dương bầm mình kêu ti môi và dương năng ai bằng điền ai dương che skull ai tưởng ai che như dây che đây bằng cướp dương tăng bị ria bạt đây đa chôn quy dây đây ai rìu rồi sập hiệp rìu sai amen na nữa ai kêu dương bằng điền bầm mình đây tập ban tập tu skull ta nâng kêu anh như na con nâng thì mẹ còn mình đại ban đăng thà anh nhớ vô bút thà kêu mình riêng con môn ghế ăn thật đăng nữa mình đăng ở thằng ọt thằng ai và ngày nay sân đây nhảy đăng ngay nay nhóm ná bà nào ấy đăng hai thà mẹ âu nó chỉ kêu tì mùi bà dương kêu nào ấy xa la kêu này vẫn đang kêu tì bì thế dạng rồi kêu tì mùi nê khoai khoai na nâng bằng hát bằng ri này nâm côn ấy tăng nào cái nông sĩ đây là ó chết đằng sĩ đây là ó nô nâng tì pì à tì bấy miệt đà miệt đà chia bề prum rồi xa côn và cọp đòi prum mà bị hê thưa buồn giang cứ mê ta thua nâng xa lành côn pro xa rây nâng râu tì bằng phân mần miền tê mình che ở thế cả sơn lành nó bao miệt đa bể đa mà lư con pro con sợi nung mình che kha mình che ở mình che bật bằng thì na thì sực đây sơn lành lục tha sực đây sơn lành chết sanh phẩm phật lục thiệp ỏi tha đối chia bộ bồ mệnh đồng mình bộ bồ mệnh thầm mình nhà bao mình nấu nấu chiếc học này ta chiên này ở đây kia là bị liệt biệt bị ngay bị kia thế gia nam ấy sẽ đây sơn lành con tục đôi chia thắm ấy miệt đà đã tục chia tục đôi chia bộ bồ mượn khi nó nào kỵ khi này chia ta chia này vậy thà sẽ đây sơn lành nhớ đâu cá praman bàn thế mê ta cả na sẽ đây anat aso đa con pro con sai nè anat aso bên miền chấm ngư chư chia ấy hai cục phây cái con nông chư à chấm ngư anh dây sắp gần ban mình chèn dây căn cái này phong và nâu chia tia rộ tôi nâng tưng là bị dung xa đây à mình ở bụng mặt đây à nất à xô cô nâng thầm nâng chữ ơi giang na giang na thì có phê rốt rô pết rô mò bàn xa răn buông xuống ai tiêu à rục à rạ ai chùi ở hỏi nâng đôi mình nói cả ra nà thừa xâm bây ta con đi à để dù bê tàu lơ con là ở phật hợp non phí cần tê bê cầm ra thật để dù tàu đau non đó ấy gọi kết thành chẳng đây giá cả nó nào thừa nô có râu ti bầm phật bàn đè rị mục thì ta thừa cứ lục miên sự đây trê o rị rị ấy tàu tam ca châm ra lụt lơ rồi bỏ con pro con sầy nâng con thông lăng miên rụ bà riêng xa lọ phong sắp ở qua tu miền prin và đau miền chạy ra là o để miền đa bị đa lục tu miền này nằm nô riêng sâu của là o ở chát vây tiên nó hỡi lục sở lành bình chạy khả nông bị liết đá dưỡng miền bây vật tình yêu ca châm ràn lụt lửa tất thầm mụ tí tá cứ trách o rì rì sắp bài tam sự đây là o rồi bỏ con nâng ai
Nên mục thị ta thơ upe kha thơ thơ tì bốn. Cả nà con pro sá đây nâng miên sá mắt tập hiệp krup krân. Miên cu, miên sá co, ai miên chỉ vết, miên càng chêm chỉ vết rồi bọc luôn khu sá ban lọ chất lúc nâu chìa cần đá đòi tục chất. Thà con anh nâng kì miên sá mắt tập hiệp krup krân mình làm bạc ấy nâng kì tì. Nâng chìa prom mô bì hiệp thơ bốn rồi bọc bệ prom. Nâu cân ông than prom nâng. Bạn tại miệt đa bệ đa rồi bỏ phần dương. Nên lúc miền thơ buồn giáng mà lưu con pro con sầy nâng anh. Bạn kể thá. Miệt đa bệ đa tục đôi bệ prom nọc nông than prom. Lúc miền prom mà vì thơ buồn nô. Tì buồn. Miệt đa bệ đa nế. Bà bụt lụ thay chế priya a ra hân rồi bỏ con. A hụt nay yô bộ quân. Thế ào này vô ní miền nó có nông xăng cơ côn. Nhô miền đã tài sốt bà nâng ào này vô nâng. Lô chia bộ quân đại cu tử tú nâng. Chạy tộc bà chạy đại bộ quân ở tư chấm bùa nệ miền xe lái nâm ông bì chấm ngái. Bằng ôn chôn mộc bộ chìa nâng bà rò hòn nô. Miền đà bà đá chế bà rò hòn nó bỏ côn đây. Đó ta nâng bùa bà hòn. Đó sẽ mà dân phút lộ bình chế bà ta đọc tha quân á. Đã chế bà phút nâng chế bà tì bì tê. Rồi bà nè anh nhô. Miệt đà bà đá chế bà tì mùi. Rồi bà nè anh. Bà con nhá nha. Bà cho chè chè. Thế dân miền tập đá đừng ngày nào. Tham mai áo bà tì mùi bà phút bà tì bì. Nó ngon đang thế. Nhưng cần mơ mà. Bà phút lộ ai tâm lây bà bà nà. Mà lúc tha bà nè anh. Chịa thà nâng miệt đa bệ đa ban bẩm ra đâng côn miệt đa bệ đa rồi bọn này anh thay ra xa đây là ó xâm rạp chỉ biết lộn nô xâm mơ nè anh nâng ban chịa thà bẩm ra đọc bộ phút đọc là tha quân nâng đọc tha quân tôi tu sơ thân nè anh nâng chịa xa khiạc bọn chịa phụy bông vong xa rồi bọn đọc tha quân nó vô lúc rạp đánh chẳng. Ôi nè anh chia thà làng mai áo môn đâu. Xong chia thà làng năng là thà quân. Vì ạc nó nhạt vì xe tiền. Bần anh bàn cừng tì và thổ nà môi. Nông bần đà phải chạy tăng buồn nô. Miền à hà bên nè bạc chạy đám chia thà làng mô. Thoài đà thà quân mô bà kinh đà bà xong. Cú miệt đà bị đà nè anh nào cú tâu bô chìa. Ở bà rà hòn nè anh môn là thà quân xong thâu. Anh nhôm nhiên nắng miền mà hôm à hà ấy. Tớ bởi kênh bởi xong. Bởi miệng đa bởi đa cận nó đu tớ. Mà hôm à hà nó tớ bố chia tớ chùn cận ái. Xong dấu tớ bởi kênh bởi xong ấy vẫn nó chia khẳng cả rồi. Bởi lúc bên riêng chẳng. Bởi miệng đa đừng nà. À con cá đu mà hôm dấu tớ vẫn. Ở tớ xóa là bàn chùn mày cả rồi. Thế việc ọt trăm trao tam bồn xa xa nà. Tớ bởi bốn lõi. Chùn mô hộp á hà nâng mai âu môn. Xâm dô tớ bà kênh bà xong cà rõi. Rư dô tớ bà chia bà phút nâng càng cà rõi. Nghe lô ạ nâ nhạt bì xe chẳng đồ tiết. Nâng sao bà nhôm nhiệt chứ đi. Với xâm ra bút xa xa nà ná. Bạp đẹp thôn bàm phót thông dân kê bàm phót. Miền bà răm. Rào án năn tà rây dạ căm bà răm nô. Nó thôn bàm phót ai tô nô. Tô tì mùi ảnh bàn tà rây dạ tì mùi. Con sân lập mẹ. Mẹ tục hiệt. À con ấy sân lập mẹ anh nhận. Tì bì bệ tục hiệt. Con sân lập ẩu. Sân lập ẩu bục anh nhô. Tì bây ả rò hân tục hiệt. Mà nô sân lập bụ bệ ả rò hân. Tì buôn. Lô hết tập bạc. Mà nô nó bà tu xà rai. Cúp chôl. Đó bà thua viên nâng tâm bong đấy tàu căn bà phút ôi lục bù bông rong chiêm. Miền chiêm chênh bà màn trâm ta rùi mùi xì chết có trâu án năn ra dạ cầm đấy. Tì prám sang cơ phết bàm bạch sang ạch bạch cái này chú lọc bà cây bạch bạc bạch mây ra hai thiền cái này nè. Nế tục prám giang nè. Nông nế. Miền miệt đà mùi bạch đà mùi để con sẵn lắm con trò năn tà rây dạ cầm. Pro chìa bria ra hòn. Rồi bỏ con nô. Nên xong ở những nhẹ bỏ sát dò dàng nê. Nên xong rằm
ពុទ្ធសាសនាលោកឲ្យតម្លៃម៉ែឪពុកជាទីបំផុតពេលព្រះអង្គបានសម្ដែងទៀតប្រាំថាកូនប្រុសកូនស្រីឯណាដែលមានមេត្តាបិតាលោកមានជីវិតរស់នៅក្នុងខ្លួននៅផ្ទះខ្លួននោះស្មើបានទេវតាមកនៅក្នុងផ្ទះជាមួយនឹងឯងទី 3 ជាមនុស្សប្រចាំនៅក្នុងប្រទេសជាមួយនឹងឯងទី 3 ស្មើនឹងបានព្រះព្រំមកនៅជាមួយក្នុងប្រទេសយើងហ្នឹងទី 4 ស្មើមានព្រះអរហន្តមកនៅជាងប្រទេសយើងនេះហើយបុគ្គល 4 ពួកនេះទៅនៅកន្លែងតាណាកន្លែងហ្នឹងបានសុខសន្តិភាពឲ្យมันមានជាងរៃអត់តបាតឲ្យមកបៀតបៀនទេនេះសម្រាប់បុគ្គល 4 ហ្នឹងបានកូនប្រុសកូនស្រីដែលមានលោកឪពុកអ្នកម្ដាយរស់នៅនេះសំណាងណា បងបានជាទីគោរពទីសក្ការៈបូជាដល់យើងនោះឯមយ៉ាងទីព្រះអង្គសម្ដែងប្រាប់ពីអានិសង្ឃនៃការដែលបានចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាមេត្តាបិតាប្រកបដោយធម៌ដោយល្អឲ្យលោកសប្បាយចិត្តរីករាយក្នុងជីវិតដែលលោករស់នៅកក់ក្ដៅមកលើកូនហ្នឹងកូនគេទៅនោះបំរុងគ្រប់ថាចិញ្ចឹមបីបាច់ដោយល្អ ព្រះអង្គលោកសម្ដែងថាកូនប្រុសស្រីនឹងបានប្រព្រឹត្តនៅធ្វើកតញ្ញូចំពោះព្រះនឹងព្រះដ៏ខ្លាំងក្លាក្រៃលែងធ្វើកតញ្ញូនេះអាចជួយបីបាច់ថែរក្សាការពារកូនប្រុសកូនស្រីដែលមានជីវិតរស់នៅក្នុងមនុស្សនេះព្រះឲ្យចម្រើនលូតលាស់ទោះបីធ្វើស្រែធ្វើចម្ការកសិកម្មខ្សែតកម្មពាណិជ្ជកម្ម ឧស្សាហកម្មអីជាដើមធ្វើមន្ត្រីរាជការធ្វើកតញ្ញូនោះជួយត្រួតត្រងបុគ្គលកូននោះມັນឲ្យធ្លាក់ចុះទេឲ្យចម្រើនលូតលាស់គ្រប់ភារកិច្ចដែលត្រូវខ្លួនធ្វើហ្នឹងអាហ្នឹងបើយើងធៀបនឹងចិនគេថាហុងស៊ុយញោមនឹងធ្វើហុងស៊ុយពុទ្ធសាសនាតែហុងស៊ុយចិនគេទៅរត់ដីដែលមានជីយកខ្មោចម៉ែទៅកប់ទៅគេថារកស៊ីកើតមាន បានបសានយើងនិយាយពីហេតុផលដូចជាហុងស៊ីពុទ្ធសាសនាដូចជាត្រឹមត្រូវល្អជាងព្រោះយើងជាមនុស្សរស់ជាមលោកលោករស់ឲ្យលោកបានសុខសប្បាយនឹងឲ្យធ្វើកតញ្ញូថាកតញ្ញូមានដៃជាមានអនុភាពណាស់ណាបងធ្វើកតញ្ញូនេះនៅក្នុងត្រីកោធធ្វើសច្ចកតញ្ញូខន្តីធ្វើ3ហ្នឹងមានសម្រាប់ ពូបណ្ឌិតពូសប្បុរសទេធ្វើនឹងជាកម្ពូលរបស់ធ្វើសច្ចៈគឺសេចក្តីពេញកតញ្ញូការដឹងគុណខន្តីនិងសេចក្តីអត់ធន់តស៊ូនិងសេចក្តីលំបាកគ្រប់បែបយ៉ាងហ្នឹងគេហៅត្រីកោធធ្វើកម្ពូលធ្វើនៅលើលោកនេះអានឹងពុទ្ធសាសនាអាចិនគេថាហុងស៊ុយណាអាត្មាបញ្ជាក់អញ្ចឹង ហុងស៊ុយរបស់កូននឹងគឺចិញ្ចឹមបីបាច់ថែរក្សាលោកឪពុកអ្នកម្ដាយនឹងឲ្យក៏រស់បានសុខដោយសារយើងនឹងខោធ្វើកតញ្ញូយើងធ្វើនឹងខោកតញ្ញូតាធ្វើធ្វានឹងថែរក្សាយើងដែលជីវិតយើងរស់នៅនឹងឯងធ្វើអីក៏ចម្រើនលូតលាស់លោកសម្ដែងនៅសំបីតែទេវតាក៏រក្សាយើងដែរມັນចាប់បាត់បន់ស្រន់ពងសួងទេព្រោះនឹងទេវតាមានភូមិទេវតារុក្ខទេវតាឯលោកឃើញថាអើយបុគ្គល ដែលជាបុគ្គលមានធ្វើកតញ្ញូដឹងគុណមេត្តាបិតាឬតែបុគ្គលកតញ្ញូជាពូសប្បុរសបើបានជាបុគ្គលកតញ្ញូនោះគឺថាមានសិលធម៌ម្លាយទេវតារសាការពារឃើញមនុស្សពីរកាយអាក្រក់ឲ្យមកបៀតបៀនទេវតាផ្នែកបញ្ជាមិនឲ្យដើរមកចំយើងទេនេះតាមកម្ពីលោកសម្ដែងតែអញ្ចឹង ไว้บอกว่าเธอกัดเมียนเธอกัดตะยูดอกชีวิตเธอต้องการสุขเกษตรต้องการทานสู้โดยสวายประวัติเธอกัดตะยูมันเมียนโยมมันเมียนกุณาเมียนประโยชน์ทมเทงตุลุ่มตุเลียตั้งชีวิตรอนเอาหลอดดอกชีวิตต้องการทานสู้ตีโดยสวายประวัติเนี่ยธรรมะเทียนนั่งห้องซวยเย่ไปโยนช่างบ้านห้องซวยเธออย่างเดียว อันนี้ห้องซอยพุทธศาสนาพี่ห้องซอยนี่เตียนโยไปอัตตนัยរបស់เจนเด้ถ้ามานะโยมนะปันพุทธศาสนาถ้าเธอกตัญญูบาถ้ามารุมปึ้งมือออนั่นไอ้เจนถ้าห้องซอยพระองค์ชื่อเจนนุ๊กเสง
chẳng chẳng thưa tây sơn à khăn ông cầm vị thị bôn chim ran chân nam mê yu nâng tiệc cái na nô bờ tiền nằm bay nâng ở tư cơ sở phật bôn chun bờ đàn lô sợi chèn bà sợ sợi chèn ông bà sĩ ca quăng phèn đàn lô miền chân nam mê yu rồi nâu hai quả chia tê vật đa rồi xa con pro con sợi chia kru bình riêng rồi bà con pro con sợi chia bà prom rồi bà con pro con sợi nâng chia bà ra hoan rồi bà con pro con sợi nông bò đà con pro con sợi bàn thơ kệ ra tọp xa nông xong con lục nê xong ôi lục tăng chặt ôi rì rì sợ bài tự tu nấu sẽ đầy tọp con cứ cơ sở phát bọn để con chào tương lai bàn bà rục nông càng đầy chùn đà lô lô ai miền sẽ đầy đi ăn nằm mô tình yên nấu thưa cắt tình nhu rô bà con để kỳ tọp con dương nâng bò nhôm nhôm bà thân à trao ca chẳng bàn nâu và thọ nà mùi cơ xong ai xa mà rạch tạm tức chạch bà thân à rô bà nhôm bàn để con cháu để thơ chùn chẳng ai miền sâu cổ phiếp là ô chẳng ở miền ở dụng về dương dụng nâu chỉ tì bưng chỉ mà lúc rồi bà con cha thư ơi mình cát ơi ta khơi nâu ta có móng có cái này thức ăn chặt đá nâng chăng nâng nhóm ná nhóm mơ tế dương nẹ nà đây có bông ở miền tục miền phây mê tên xa rạch rồi có con mày đắng mày ai chui con phòng người ta cần phải nắng vô thu đấy mày chú bỏ mày nâng ná bó ở miền phây cái lăng ná con khăng ôi mày áo ấy chui con phong bấm nâng mày áo này nà thế nơi rộng rực mày áo nâng dân nhôm trao ca bà thân à chẳng bàn giá nà xâm rạch tam tinh chất nhôm giá tăng phí nịa nâng nà bò bà sọ bà sẽ ca chìa priết à rô bọc con nâng thế cơ sơ mà tư cơ sơ bà bọn chùn chùm bùa lục nịa để liên lục tàu hài nâng cứ bà sẽ ca ruột kim hôn hay nâng bộ bà ca rây đỏ tì tì để dương ọt sơ nâng sa ta nệm miền côn dương tầng ọ hát bàn ta lục liên lục tái nâng nào y nà tê bàn chăng ca tọp con ta tam phút ở sà sà nà ca ọ tư nâng ai nệ tầng lai bàn đăng ngay ca xong an nà mô tà nê tù tù nào ca xa phát bón đại con cháu ọ tư chun tập nóng phật nê thang ngay nê đòi tì rê ai bò mê xong chun po sắp xa tụng đó nhôm nhiệt phụt tụng bò sát cổ rụ tụng ôi xa cứ cao rụ à ô ba sọ xoay chết cả hình nâng nhôm nhiệt xong ở chim ran lút lượt đôi bà nhà đôi mà nai ca sạp thừa tí xa na à khăn ông thay nê có đừng tham miệt đà biệt đà chỉ ti vật đà ti môi chỉ kru ti môi chỉ vật prong chỉ phải à ron nó bao cô là nên cả đừng tham ấy ta bảy nhà tham ấy nên cả hai miền đó còn pro còn sai để cả sắp thừa thế sơn hà nô bởi do cho ba hai và con chỉ nên khom vừa kể cả từng lai từng phun đây chỉ còn pro còn sai từ lứ lục ở phục niệm mà đài nên không phê để lục miền chỉ biết rồi nào nô bởi vì mình ọt bà giói tê đẹp thơm à bà ta nâng thừa cắt tê nhú xa mơ nâng trên thà hông xoay này chỉ biết những bàn sọc xu xa đây chúc chê mừng qua lại bộ chẳng thừa tê xa nà khăn ông ổ ca này có sân nà mọt thà chọc đầy sân khai hẹp tập bà này anh ế văng Sang thế